Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie dorh mbuo mingh jiex lorz guaa oc. Mbuo gan jienv yie mingh mangc gaax oc. Yie mingh jiex ndeic gaeqv guaa, jiex mbong gaeqv guaa. Mbuo gan jienv yie mingh gaax, yie lorz duqv guaa nyei fai mv duqv oc. Yie mbuo nzuonx jaax ndiev janx daaih liuz nyanc guaa nor, mingh lorz gaax duqv mv duqv oc. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic aac, mingh mangc gaax orqc, mienh guaa hlo ga'naaiv hnangv janx nyei wuov nor. Ngaeqv mbuo mingh jiex. Zanc naaiv zuqc gan jienv jauv mingh oc. Nduov dorh cie mingh mv duqv, cie mbiaangc gorx daic maiv mbamv ndetv haaix. Mbamv ndetv huov maengx naaic. Yie ndorpc, yie geh jienv la'kang mingh gorx yie ndorpc, si-mborpc maengx nzengc nyei, si-mborpc mun gorx geh se. Nduov, yie ndorpc wuov, maaih dien jiex ndongc yie ndutv njiec yie dorh jienv. Yie nzaaux hieh mong mong wuov, yie zaqc ndorpc nzunc naaic nyei si-mborpc mun nzengc, mbopv mun nzengc. Nduov yie mun lauh ga'yietv, yie mingh haaix ndau naaic mingh mv duqv aqv, mun ga'daic haaix mbing ga'daic haaix. Hnangv dorh mingh jiex go nyei. Mbuo yaac longc mingh jienv maiv daan jiex duqv naaiv. Yietc zungv mienh muoz-doic aac, taux ndeic daaih lorqc. Naaiv yie mbuo nyei saqv oc. Niaa saqv, yie jangx cuotv naaiv niaa. Yie haaz duqv maac gorx ninh, ninh mbaepc, ninh maac gorx naaic gengh, yie maa heuc yie hnyapv guangc, yie ngaih haaix nor hnyapv daaih ziex nzunc mbuo yie daaih ngaih hnyapv. Ih zanc niaa taux naaiv ndeic daaih, mbuo lorz guaa oc. Mienh muoz-doic aac, niaa daaih huov taux ndeic hnangv zuqc buatc guaa yietc norm deix niaa. Guaa nyei, guaa nzauh nyei lorqc niaa, benx guaa nzauh nyei naaiv. Yie naaiv ga'ndiev niaa. Buatc nyei niaa. Duqv norm daaih lorqc. Mv baac duqv gorngv mv duqv maiv guaa nor, mv baac duqv norm daaih aqv. Mv daaih mv siex tiuv lorqc. Daaih mv siex tiuv aqv, hlo nyei. Mienh guaa, guaa nzauh nyei naaiv naaiv. Dapv yie jui mv baac gaeqv lorqc. Niaa, naaiv yaac maaih norm mbuo gaeqv daaih dangh fu'jueiv maaih camv dauh nyei oc, bun ninh mbuo tengx dorh jienv. Ndau yaac aengx maaih. Uv, maaih camv nyei mienh muoz-doic aac. Mbuo nyanc mienh guaa nyei fai? Niaa, norm guaa lunx nyei, norm lunx nyei. Mbuo huaav mbuo norm huv nyei hlo daic aqv. Niaa, huaav huv norm gu'nyuoz huaav nyei naaiv, ga'naaiv nyanc nyei aqv. Ga'fiqv daaih oc. Mangc gaax, norm niaa, norm lunx nyei, yie jangx kuv, guaa nzauh norm kuv lorqc. Yie maa naaic zaux mun daaih, daaih gaeqv mv duqv oc. Yie mingh ndiev se lorh yie maaic gau ga'naaiv se daaih nzuonx daaih oc. Yie ih hnoi se daaih gaeqv, ih hnoi yie nyei biauv mingh yie loc daaih gaeqv jienv nyei. Yie zanc dorh jienv nyei nziex daaih, mbuo nyei nziex tengx yie taaih yie oc. Nyei nziex ninh lauh hnangv mv daaih ndeic, yie dorh jienv ninh daaih, ninh gemh yie zuangx guaa jiex mbong. Koqv daic faaux aqv, mbiaangc yaac mbiaangc naaiv ninh gorngv. Ninh mv daaih ndeic lauh haaix 40 hnyangx aqv. Niaa, hnangv yaac maaih nyei niaa. Guaa camv ga'naaiv daaih, hnangv yietc pou hnangv duqv ziex norm nyei ga'naaiv, naaiv yietc seix oc ga'naaiv. Naaiv yietc seix. Naaiv yietc guaa ga'naaiv ziex norm nyei, yie yietc pou naaic gaeqv duqv ndongc naaiv, naaic mbuo hnangv yie duqv douz dangh ndiev maengx yaac aengx maaih naaic. Niaa, naaiv yietc norm. Naaiv yietc norm ga'naaiv. Niaa, daic naaiv mbuo zuqc zorqv jui dun dorn jienv ndau, liuz mbuo gaeqv daaih lorngx jui. Hniev daaih. Lorngx yietc norm njiec hniev daaih. Niaa, guaa zuqc nzauh nyei. Ninh zuov gau nzauh nzengc oc. Mv zeiz ninh zuov gau, ninh nzauh nzengc. Niaa, huaav naaic hnangv ga'naaiv aqv. Naaic guaa fai hnangv ga'naaiv, huaav ga'naaiv naaic. Daaih nzeic oc. Guv hniev haic niaa. Naaiv la'nzeic niaa, niaa, daaih mbuo gaeqv jienv la'nzeic nzuonx zoux lai. Liemh jienv lai gaeqv. Yietc pou hnangv duqv ziex norm nyei naaiv. Ninh yaac deix yie zuqc lorz dorngx jienv, lorz dorngx don jienv jui, benx jienv la'seix gaeqv. La'seix zungv guv hiaangx gox nyei naaiv. Yie zuangx naaic jangx la'seix ndaauv nor, naaiv yietc zuangx daaih ninh yaac benx la'seix junh nyei aqv, la'seix faix nyei. Yie yingh naaic ndaauv haic, la'seix naaic zuangx ndongc naaiv ndaauv haic, ndongc naaiv hlo ndongc naaiv ndaauv haic, naaiv yietc zuangx daaih ndongc hnangv nor nyei aqv. Yie zuangx, yie zuangx naaic, yie zuangx daaih hnangv nyei maa zuangx borqv, nyei maa zuangx daaih ndaauv gaax nyei maa nyei buonv naaic, yie zuangx daaih lomh naaiv hnangv naaic. Gengh mv benx aqv. Yie mv baac tov mbuo mangc ga'naaiv, hniev haic, don jienv naaiv baac. Puix mbuoqc mingh hnangv. Puix mbuoqc mingh dapv hnangv, lorz deix mbuo daaih dingh dapv jui niaa, duqv mbu'ziex norm nyei, yietc, i, buo, biei, biaa norm. Yietc pou lorz duqv biaa norm nyei naaiv. Dangh dorn mv dongz njiec lorqc. Haiz duqv gorngv maiv guaa nor naaiv. Niaa, naaiv mv baac maaih nyei faix-faix. Naaiv nzueic naaiv mbuo nongc nyei daaih nongc naaiv. Duqv guaih gaeqv lorqc oc. Mv nzueic. Yie buatc hnoi naaiv mv baac maaih nyei. Nziex ninh huv nzengc aqv. Nauz yaac camv gau. Gan jienv yie daaih oc. Yie mangc yie lorz guaa oc. O, norm duqv ga'naaiv nyanc nyei niaa. Haiz ga'naaiv niaa. Oix yangh nyei. Mbuo mangc gaax. Nyei. Naaiv zeiz, naaiv zuqc huv nyei. Fiqv daaih oc. Huv nyei niaa. Mbuo daaih lorz guaa miev siec nyei. Mbietv liuz naaiv yaac guaa pou yaac zuqc mbietv guangc aqv. Ninh daaih zuqc liouh jienv. Yie baaux naaiv ndiangx-jangv nyei. Yie buatc mv ndau maaih pou naaiv nyei. Ga'maaih mv maaih oc. Oc, ga'naaiv mbiorngz gau, dongh ndau, ndau mv baac maaih. Mbuo gauh wingc ga'ndiev maengx bung hnangv lorqc. Mbuo maengx bung, ndiev maengx bung wuov hnangv lorqc. Ui, gan jienv yie daaih mbienv lorz guaa oc, miev siec nyei. Manc-manc lorz, caaiv zuqc yaang nor daic, ninh yietc zungv mbuo maaiz jaaix yaang zuangx yietc kouv, wetv kuotv ndo haic nyei. Naaiv mv baac maaih naqv maaih nyei niaa, naaiv maaih norm. Daaih lorz duqv camv nor dorh njiec, nzuonx daaih lorz mv gaeqv liuz yaac huv nzengc oc. Guaa ga'naaiv, yie mv baac jui daaih loh. Jui hniev haic, duqv biaa norm yietc jui. Nzun gan naaiv ga'ndiev jiex. Mv zeiz naaic duqv wingc jauv haic. Guapv pou naaic gan naaiv. Mangc gaax mbaeqc lai-nzueic nor, gaeqv jienv lai-nzueic. Gopv pou pou nyei naaiv, naaiv jiex hnoi naaiv, maaih nyanc hnangv. Gopv pou pou nyei naaiv. Niaa, naaiv maaih norm benx guaax nzauh nzengc nyei niaa, maiv guaax lunx. Yie hnoi yie mbuo, yie mingh ndiev se lorh, yie mingh ndiev naaic ga'naaiv yie mbuo, yie deix mbuo daaih jai guaax oc, jiex maaih jaa dorn camv nyei, ninh mbuo mv daaih se ih zanc nzauh nzengc. Guaax nzauh naaic mv kuv oc. Guaax lunx lunx nor ninh jaa kuv. Guaax nzauh nyei nor ninh zuov guaax nzauh nzengc, mv kuv lorqc. Mv gaeqv ninh yaac huv nzengc. Maaic jienv ndiangx-nquaah haic. Nyei ziex gau norm dorngx aqv. Maaih nduqc naaiv hnangv daaih lorqc mv kouv aqv, i norm hnangv. Mv lorz longx, zuqc nor ninh daaih huv nzengc lorqc. Gan jienv jiex ndau mangc gaax maah, maaih mv maaih? Hnangv nor hnangv maaih nyei. Yie zuangx la'zeic ndaauv, ninh gu'cuotv deix la'zeic dorn naaiv. Ei naaiv, naaiv faam mbo mv zeiz, faam mbo yaac ndongc naaiv nyei fai. Yie zuangx gau ninh ga'sie duqv gaeqv nzengc fai, ninh benx kaeqv nzengc. Faam mbo ndongc naaiv faix nor hnangv nor. Hnangv nor benx nyanc oc, mv gaeqv lorqc, faix haic. Duqv deix baeng gaax ninh nongc ui dungz nyei baeng. Maaih jienv sopc dueiv nyei, maaih nyanc sopc dueiv nyei, mbuo gaeqv jienv sopc dueiv nzuonx, mbuo nzuonx nyei patc nyei. Latc jienv faam ziu nor, yiem yiem jienv fov nyei. Jienv ninh biangh gaeqv jienv meih maaih norm mbuoqc nor mv zeiz. Jangx yie buatc hnangv maengx maaih pou nyei lorqc, sopc dueiv. Jangx yie mv gaeqv hitv dangh mbuo za'gengh nyei gaeqv maah. Njiec ndiev maengx. Yie buatc jangx maaih la'zeic nyei nor, la'zeic yie zuangx la'zeic ndaauv yaac gai beiv la'zeic, la'zeic nangv nyei, njang junh wuov. Yie zorqv la'zeic hnangv nor niaa, ninh yaac benx naaiv la'zeic nyei oc. La'zeic zungv gox nyei. Naaiv yie bun naaic dorh mingh zoux yie jiex jui oc. Naaic yaac hniev haic. Naaiv longc qaqv oc, ndortv oc. Ndortv yangh jangv oc. Douc waac meih hlo daaih tengx jienv naaic gaax. Yie hnangv maaih norm naaic maaih ndortv ga'ndiev maaih norm guaa nyei niaa, za'gaeqv taux nzengc. King aac, tengx yie daaih hmengx jienv. Sopc gaax. Ga'guaa ziex norm huv nzengc. Yie mv yiem ninh nyei die nduqc dauh naaic zoux mv hitv. Meih zorqv naaiv dapv jienv meih naaiv mbuoqc. Zorqv naaiv huv. Yie zuqc yie guangc haaix ndau nyei, yie la'kuqv nyei lorqc. O, yie ga'ndiev. Yie nzun ga'ndiev, yie mingh nzun ga'ndiev nyei gaeqv wuov hnangv norm guaa oc. Yie buatc norm guaa mv gaeqv ninh yaac huv. Huv ziex norm nyei. O, yie duqv da'loh naaiv. Naaiv aac, meih nyei naamv naaic guangc jienv naaiv laeh. Mbuo dorh jienv jiex jui oc. Aengx dauh mbuoqc daaih bun gouv oc. O, naaiv maaih norm la'zeic gaax jienv nzuonx ong oix haic nyei, la'zeic norm naaiv benx nyei. Gox diqv dien daaih benx nyei maeng nyei. Norm aac. Maiv mbuoqc, maiv mbuoqc. Jui yietc hniev. Yie buatc mbuo maengx buatc maaih norm la'zeic. Yie nzunc cuotv daaih gaax. Hopv daaih. Bukv, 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 bukv. Hnangv naaiv guaa nyei hnangv, hnangv nor borngz mingh, zuqc borngz naaiv bun saqv. Hnangv naaiv tov guaa. Borngz jienv naaiv saqv mingh lorqc. Meih zuqc paaiv zuqc naaiv yaang nor. Yaang naaiv yie maaiz zungh jaaix daic. Mi'aqv, guaa. Hnoi nor, naaiv tov guaa naaiv longx haic nyei. Niaa, hlo yaac norm aqv. Wuov mbuoqc mbuo buangv nyei naaiv, jiex dangv gunv ninh mbuo doz jienv liuz buangv nyei loh. Mbuoqc ga'lapc daaih. Yie haiz hitv, hitv jangv haiz yietc benx jaqv. Yie naaiv yietc maaih haiz aqv. Mingh doz jienv jiex. Naaiv maaih norm. O, niaa. Norm ndaauv. Naaiv aqv, mingh doz jienv jiex oc, gouv aengx lorz. Guaav samv hoc la'dongv naaiv nor, mienh muoz-doic aac. Mbuo haiz nyanc nyungc mienh guaav nyei beiv. Hnamv deix oc, naaiv yietc maaih, naaiv yietc maaih. Naaiv yietc maaih norm. Zie hnangv. Gaeqv naaiv lorngx jienv naaiv ndaangc, dui jienv naaiv ndaangc, daaih bun fuiv dien, diex gapv dui. Yie duqv nzuonx duqv naaic mv hiuv aqv, gaeqv caux nzengc. Hiuv duqv da'gaeqv nzengc, buatc mbu'ziex norm da'gaeqv, ui, wuov maaih norm, maaih norm lunx nyei. Lunx hnangv nor naaiv lorz. Guaav lunx naaiv lorz. Hnangv nor naaiv kuv. Gaeqv da'ndui jienv naaiv. Mv pou naaiv jiex ndaauv nyei. Gaeqv duqv ndongc naaic norm daaih lorqc. Mbuo Caux jienv i norm ba'jiex. Mingh lorz ga'jiex bung. Naaiv camv haic, dorn nzuonx nzengc hnangv. Meih yaac mv dorh jui daaih. Lamh deix buangv jui hnangv. Ui, buangv jui naaic mbuo hnangv nqaeqv duqv nzengc, dangh mbuo ziouc zuqc hingh jienv mbuo dorh deix njiec oc. มีน้ำด้วย Guaav ndongc camv naaic, mv hiuv duqv ndongc camv. Camv gorngv naaic. Hnangv nor zuqc seix niaa. Nzeic. Naaiv hlo mv baac duqv, mv haiz, mv faix. Ih buatc maaih norm la'zeic dorn. Nzueic nyei, la'zeic. Naaiv. O, naaiv ih jangx zuqc gorngv lungh nziex nyei la'zeic, lungh nziex la'zeic kuv naaiv nyei. Ziex norm yietc jangx junh nyei naaiv, daaih nyanc duqv nyei nor naaiv. Go nzengc nyei fai naaiv. Nyanc naaic zuqc doqc hnangv nor haic, lunx lunx faix. Ninh la'zeic kuv nor, maa daaih cunv nzengc nyei, im camv, im camv diex hiuv daaih guaix zuangx muoz muoz daaih. Hnangv. อันนั้นไปแกะมา daaih. ไม่อยู่ตรงนั้นก็ไปแกะมา daaih. O, o. Horpc lorqc. Duqv dorngx duqv jangv duqv duqv daaih lorz guaav. Naaiv la'zeic, ga'jiex la'zeic, ga'jiex lai. Naaiv la'zeic gox aqv, naaiv gox nzengc naaiv. Ndongc ndui nyei naaiv, yietc ndui nyei. Ziex norm zingh joih naaiv. Buo norm ziex norm. O, naaiv naaiv. Ok. Yie lov zuqc guai naaic zuqc lorz nzengc wuov norm dorngx. Ndau yietc huv. จะเต็มอยู่ละ Mv gaengh nyanc nzengc nyei ga'naaiv. Zai buatc daaih mv daaih gaeqv. Mienh zuangx duqv ndongc naaic kouv mv baac. O, ninh gaengh duqv nyanc nyei. Gaengh duqv nyanc nyei naaiv ga'naaiv, nauz nyanc nyei naaiv. Hnoi yie zuangx jienv maeqc ga'sie nauz ga'sie yuqc daaih yietc muonz naaic, gaeqv duqv muonz naaic ga'sie nyanc nyei camv gorngv naaic ga'sie caux jienv nauz camv. Mv camv naaiv daaih mv duqv nyanc. O, mienh muoz-doic aac, camv gau ga'naaiv gaeqv duqv buangv naaiv. nyei lorqc, buangv jueiv nyei nor, nyie duqv dorngx. Yiem deix janx hnangv naaic hnangv, maaih qaqv daaih nyie naaiv. Naaiv yaac aengx maaih. Lorngx jienv gormx naaiv naaiv. Gu bung yaac aengx maaih. Hnangv nor aqv. Naaiv haaix baac zuqc gaeqv taux nzengc ndau mbaengc deix fu'jueiv tengx bui. Meih naaic bui, meih yietc norm. Dae heuc pai jienv ndaangh naaiv hnangv. Dorh mv nzengc hnangv. Mv gaeqv yaac waaic ga'naaiv. Guaax nzauh. Ga'naaiv fatv deix bun ninh mbuo mangc gaax. Camv nyei, ga'naaiv siang-jui nyei. Mv gaeqv mv nzengc aqv. Oix jienv naaiv. Ninh jienv maengx lorz gaax jienv maengx. Mv gaeqv yaac huv nzengc. Gaeqv. Nzunc lamh gorn. Ninh mbuo doix aqv. Gaeqv liuz, guaax daaih taaih ndaangh oc, maaih gom ndaangh nor. Torngv dorngx haic oc, yie ndeic. Yie die heuc, hnangv jiex nor paaiv jienv ndaangh njiec oc. Nanv norm dorngx naaiv, wimv nzuonx camv naaiv. Nanv norm dorngx. Hnangv lunx nyei lorqc. Lunx nor yaac gimv hnangv nor daaih. Duqv diuh deix loh. Yie haih nyei. Longc jienv muoc daaih ninh gimv nyaiv nyei gorngv. Zuqc zuqc diex nyei. Faix. Faix haic. Maaih zungv naaiv laic daaih lorqc, yaac hlo hniev haic. Janx ga'leuh. Diuh ga'hlo. Ninh lunx fai. Binc lun nyei lorqc, zorqv nyanc. Dorh ninh kuqv kouv hnangv. Lun ga'naaiv. Dorngx cuotv nor nyei. มือใหม่ Diuh diuh loh. Oi, kouv daaih. Se paaiv daaih, ถ่ายแล้ว Gorngv meih paaiv duqv diuh daaih hnangv nor gorngv, mangc, gorngv meih zoux daaih ndiuv nyei camv, se paaiv yiem guangc duqv biaa diuh ndaangc lorqc. Dorh kouv hnangv nor. Duqv biaa diuh ndaangc, mienh muoz-doic aac, duqv yietc donx nyei loh naaiv. Njiec aqv. Njiec nzuonx naaiv, njiec ndiev nyei mbaengc, mbaengc guaa daaih bun deix fu'jueiv tengx dorh deix. Meih dangh jiex ndau ndiev jieqv mangc gaax maaih mbiaec nyei fai. Maaih lai mbiaec, dangh gan jienv bun mingh mangc gaax lorz gaax maaih mbiaec fai mv maaih oc. Mv maaih nor daaih nzuonx aqv. Gaeqv siangx nyei loh, njiec loh, fu'jueiv biaux yie mbuo nzuonx nyei, yie mbuo pai gau ndaangc aqv. Fu'jueiv heuc ninh mbuo tengx yie mbuo dorh deix guaa nor, ninh mbuo mv zuov yie mbuo zanc biaux yie mbuo i dauh nzuonx nyei loh. Yietc norm hngongv yietc hngongv dorh. Fu'jueiv ninh ih zanc maiv lamh longc yaac oc, nyutc jorm deix hnangv nor daaih nziaauc hnangv baac. Heuc ninh mbuo i dauh tengx yie mbuo dorh i norm guaa nor. Yie mbuo guaa yietc camv gau hniev gau. Nyei norm za'biongc biongc nyei aqv. Mbuo dorh hniev gau yietc nyiex jienv naaiv naaiv. Nyiex duqv mv go lorqc, njiec taux ndiev maengx lorngx jienv ndiev maengx liuh aqv. Bun nyei die daaih uix jai uix dungz oc. Bun ninh dorh cie daaih dorh nzuonx aqv.